Ikayung sablang me Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya ngening Domingo, ing ka-18 Domingo ning karaniwan a panaun. At ban kanita, apagsadyan tang masalese iting maragul a kalam ning Dios. Tanggapan tamu ngeni ing palpikasala tamu, at ipanigapu tamu king Ginu ing patawaran na la ring kasalanan tamu. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios, pikatiwala mu la king obra ning tau ring mikakaragul a lelangan mu. Kapilan man, e la sana magkulangan pamangan karing lamesa ring anak mu, at gisingan mu kekami ing danup king amanu mu, ba ming ayampatan ing danup king katutuan a sinimpan mu karing pusu mi. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu ngana, meko keni, ikayung sablang kakau, oyni ing inuman yu. Meko keni, bista't ala kong kualta. Alang kualta, sali kayung trigu at mangan kayu. Meko keni, sali kayung alak at gatas, e kayu magastus nanuman. Bakit pa igastus kayu king e tune makakabsi? Bakit sweldu gagastusan yu la? Makanyan man, danupan kayu pa. Makiramdam kayu kanaku, at daptan ing kakung sasabian, at mayama kayung mangan king pekamanyaman diling pamangan. Makiramdam kayu ngeni taung kakung pinili, at lumapit kayu kanaku. Lumapit kayu kanaku, at mikabie kayu. Gawa kung kasunduan kekayu a manatili king kapilan man, at ibie ku la kekayu ding kanwanan kang David, pengaku ku. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Ing Ginu yang papakan kekatamu, pakibatan na ing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, pakibatan na ing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, pakibatan na ing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, pakibatan na ing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, pakibatan na ing sablang kailangan tamu. Maganaka ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua at mipnu ya king lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Ing Ginu yang papakan kekatamu, pakibatan na ing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, pakibatan na ing sablang kailangan tamu. Ding sabla, makalawe la't manaya keya, at babie na karela ing pamangan da king panaun a kailangan da. Ing babie na karela sobra-sobra, ibabie na karing sabla ing kailangan da. Ing Ginu yang papakan kekatamu, pakibatan na ing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, pakibatan na ing sablang kailangan tamu. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Itamu ngan pu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, pakibatan na ing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, pakibatan na ing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, pakibatan na ing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, pakipatan na ing sablang kailangan tamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ninu mo ing ating upaya ikawani katamu king lugud nang Kristo? King kaligaligan man, king kasakitan, king pangalupig, king danup, king kalubasan, king panganib, o king kamatayan? Ala, uling karing sablang bage, reti karin katamu ganap a tagumpe king kapamilatan nang Kristo a linugud kekatamu. Matibe ku kapaniwalan king agyang ing kamatayan o ing bie man, ding anghel o ding aliwa pang upaya, o sikanan karin banua. Anti mu rin ing nanu pa man king kasalukuyan o king pangintungul, ing atyu babo o ing atyu lalam o ing nanumang melalang. E na katamu kapilan man malyaring ikawani king lugud ning Dios a meyakit kang Kristong Jesus a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. E mu bukud king tinape mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang dimdam nang Jesus iting balita dikil king kamatayan nang Juan Bautista, sinake yang bangka at meko ya ketang lugal a ita. Minta ya king metung a tahimik a lugal a nung nu ya makapagdili-dili. Dapot abalitan da ring tau iti, at ibat karing miyayaliwang balen, linakad lang tinuki keya. Inyang kuldas ya king bangka i Jesus, ikit na la ding tutung dakal a tau. Melunus ya karela, at pepakayapa na la ring masakit. Inyang mabengi na, lepitan de ring keyang alagad, ngara keya, "Mikikelangan ing lugal a iti, at mabibengi na. Palakwan yu na la ring tau balang munta karing lapit-lapit a baryu, ban makasali lang apangan da." "E kailangan ing mako la," nganang mekibat Jesus. "Ikayu mismu, Dinan yu lang apanganda. Dapot ngarang sinabi keya, "Lima la mung tinape at aduang asan ding darala mi." "Idala yu la keni," nganang Jesus. Pepaluklukan na la king dikut ding tau, kinua na la ring limang tinape at aduang asan, tinalanga ya banua, at pepasalamat ya king Dios. Pemirasu na la ring tinape, at inutus na karing alagad king pamie ra la karing tau. Mengan la ngan ding sabla, at kinabsi la. Tinipun da la ring alagad ding mengatagan, at mekatipun lang 12 kaing karing pira-pirasung tinape. Ating 5,000 karing lalaking mengan, bukud pa karing babai ampon karing anak. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mipuri ka Ginu, amanung dimdam ila. Aleluya. Mayap a abak pu kekongan. Good morning. Paki-greet yu pu ring kasiping yu. Mayap a abak. Anta milako la pu tundu. Mayap a abak pu. Pagmasusyan taya pu ngening Domingo, ing ka-18 Domingo ning karaniwan a panaun. At pagmasusyan taya naman pu ing Saint John Marie Vianney Sunday, ne? Saint John Marie Vianney Sunday. Ing patron da pu reng, balu da, ne? Uling malapit na pu ing aldo da reng pari, king August 4, pangadi yu ke pu, ne? Ikami pung pari. Menakit na ko pung remote control na ning TV? Okay, remote control na ning aircon. Okay. Balu ye pu ing itsura na, ne? At potang ibuklat me ing remote control, manakit kang pidukanan baterya ketang gulut, ne? At ating makalage karin positive ampo pang negative. Positive ampong negative. Balu meng balu itang positive, halimbawa, o yan ing baterya, ing positive medyo atin yang nanu pu, krus. Ali, itang baterya mismu. Atin yang umbok. Atin yang balamu bundok a malati. Ne? At itang negative, balu meng balu, flat ya mu. Flat ya. O kaya, deng nung e pu apansinan, deng aliwa, medyo atin lang kulkul a ditak. Positive ampo pang negative. E me agyung piyabe ing aduang positive. Subukan yu pung gawan. Itang gawan mung parehu. Positive, positive, negative, negative. Mandar ya ing remote control yu pu? Ha? Lia, dapat positive ampo pang negative. Makanyan ya pu ing keng kuryenti, ne? Positive ampo pang negative. Ban kanita, mandar ya, agamit me ing kekang remote control. Ating metung a positive, ating metung a negative. Makanyan keng akakit ing ebanghelyo tamu kaniting aldo, at lalu na mu rin ing mumunang pamamasa ibat king libru na ning propeta Isaias. Kasabian na ning Ginu, menasbuk ya kapamilatan ning propeta Isaias, "Meko keni, lumapit kayu kanaku, ikayung kakau, ikayung alang apangan, at dinan da kayu ketang kailangan yu." Pane yang kapnu ing Ginu, pane yang positive pane yang sapak. At itamu naman, anting taung maina, kulang, negats. Negats tamu. Negative. Nya pin, ban kanita mandar ya ing bie tamu, kailangan tang lumapit ketang positibu king bie tamu, lalu na king bie kasalpantayanan. Kailangan lumapit ketang positive king bie. Ya pin ing aliwa, nung aliwa ing Apung Ginu. Apung Ginung pane sapak, pane kapnu, nya pin yang babie ketang kakulangan ning bie tamu. Paneng positive ya ing Ginu. Tandanan tamu pu yan, uling pane yang kapnu king grasya, pane yang mipnu king ganaka, pane yang mipnu king malasakit king balang metung kekatamu. At itamu, anting pane mangailangan, pane ating kulang, balamu mo magnet ya ing Dios, palapitan na katamu kaya. Didinan nang direksyun itang bie tamu. Nung nukarin ta kanu manintun potang alang ala ta na, ninu kanung lapitan tamu potang magkakasakit tamu, ninu ing sukat tang unahan potang alang ala, mau, danupan tamu. E mu kareng bage keti yatu, nune pati na kareng bage makabanua. Didinan na katamu direksyun. Didinan na katang paganaka. Nung ninu ing sukat tamung mumunang lapitan, potang alang ala tamu, potang ating kulang king balang metung kekatamu. And what can separate us from the love of Christ? O yan ing kutang nang San Pablo kareng tau Roma. Ninu mo ing ating upayang ikawani na katamu king lugud nang Kristo? Kasakitan, danup, kalubasan, panganib, kamatayan? Nanu kanu ing makapagkawani kekatamu kang Kristo, king lugud a babie na kekatamu? Adua pung bage. Mumuna, nung itamu pipilitan tamu maging kalupa na ning Dios. Potang buri mu, kalupa me, kapante me ing Ginu. King baterya, nung parewung, nung positive ing Ginu, buri mu, ika mu naman, nya pin e ya mamandar ing remote e. Kasi, aliwa naman ika ing Apung Ginu. Bakit pagkapilitan mu, abalu mu ngan ing sablang isipan na? Bakit pagkapilitan tamung maging kalupa taya kareng bage-bage daraptan tamu keti king yatu? Tutukian taya ing Ginu, ban kanita, o yan, itang bie a buri na, yang maging bie tamu keti king yatu. Metung pa pung bage, nung manatili tamung negatibo. Potang deng pakiabayan, parewung negats. Sigurado, e ka mandar, e ka sumulung king pamibie-bie, nung manatili tamu king pamikasala. Nung manatili tamu ketang pamangontra king kaburian ning Dios para king bie tamu, then we remain or we distance ourselves from the love of Christ and from the love of God. Potang manatili tamu mabibie king pamikasala. Nya pin, paganakan na ning Ginu, itamung sablang ating kakulangan, itamung sablang mangailangan, ing direksyun papunta king Ginu, ya ing sukat tamung dalanan. Ita ing paganakan na kekatamu. Atin yang babie ing Ginu, at ngeni buri na lumapit tamu ngan kaya. Ban kanita, mipakabsian king kakulangan. Ing kau, midinan solusyun. Ban kanita, pane tang mabibie ketang kaburian na ning Dios para kekatamu? What can separate us from the love of God? Nothing. Nya pin sana, kilub niting paruminggu, e mu sana kilub niting paruminggu, ing maging dalan tamu pane papunta king Apung Ginu. Ing Apung Ginung pane kapnu, pane sapak king grasyang kailangan tamu, at kaya tamu sana kumasaklu, ban itang kakulangan tamu maibsan, itang kulang kekatamu mipakibatan. Amen. Abe-abe tamu ngening ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan, itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, ibait nang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Taimtim tamu ngening manalangin king Dios, ing Ibpang lubus mayupaya, ngening iya, buri na lang mikabus ding sablang tau, at miyaslagan king sala ning katutuan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, ika ing bayung Moises, inalilan mu ing kapamintuan king batas, king kalamnan ning kasalpantayanan at lugud king Ibpa, e mu ke paintulutan mananabu king keyalan pansin, pamandam at alang lugud a pamamintu king utus mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Maligayang Ginu, king kekang pangatau, pangatua, aranasan mu ing katutuan at katapatan a aduan ming kasunduan. Ipagkalub mung atukyan mi ing kekang alimbawa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Mamakalulung Ginu, melunus ka karing kekaldan at pepakanan mo ring libu-libu, ipagkalub mung dakayanan mi la ring danupan at magobra king masinsinan para king katarungan panlipunan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Mayupayang Ginu, ing Eukaristia ya ing manimuna nang pamagmulan ning tune asal king bie. Kapamilatan ning pamagmasusi king keyang kamatayan at panganyubling mebie, ipagkalub mu kekami ing sikanan maratmip nung kasalpantayanan king aldo-aldo ming kasakitan at lumupig king pamikasala nu mi man karin atagpuan iti. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ginu, malugud mung pakiramdaman at tingiran ing panalangin mi. Ing panalangin mi, ya sana makasaup kekami, ban kanita miras kami king bie alang angga. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mu lang pabanalan deting ain a yayampang mi keka, king pamananggap mu king banal ming daun, king Espiritu ampon katutuan, papalyarian mu kami naman maging metung a alang anggang daun keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Keka kami mabibie, kikimut ampon manatili, at king pamibie-bie mi keti pa king yatu, e mu ing lugud mu yang tatakman mi aldo-aldo, nune ngeni pa, miririnan kami naman waga tungkul king bie alang angga. Ngening atyu na la kekami ring pekamumunang bunga na ning Espiritu a pepasubling mebie kang Jesus, panaligan mi king ing misteryo ning pangakabus maging kekami yang alang kayangganan. Uli nita, pasalamatan da ka, at kambe ra ding anghel, papasyag mi ing parangal keka, at ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinuang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing pangasubli mung mie, iti yang papasyag mi. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo 14 ing Papa mi, Florentino ing Obispu mi, Pasiano, kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispu, ding sablang pari, lalu na yamung Elo ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabiyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, habang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni yampang tamu king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, antabayanan mu kami sana king alang kupas mung kasaupan, ikaming birian mung mibayu sikanan kareting maligayang kalam, ngening e mu kami pigkaitan king pali ning lugud mu. Pagkalub mu sana king maging karapat-dapat kami ngan king alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu tingatan ning mayupayang Dios, ambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, ban luguran at suyuan ing Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.